An robh fhios agaibh gun do thòisich Nottingham Forest FC mar sgioba iomain? No an cuala tu riamh gur e spòrs Albannach a thòisich hocaidh-deighe ann an Canada? An cuala tu riamh an sgeulachd air mar a shàbhail a' Ghàidhlig triùir chluicheadair iomain anns an Dàrna Cogadh? Bha Uilleam Kemp, Sandy Dòmhnallach agus Seumas Ginger Wilson ann an reisimint Earra-Ghàidheal is Chataibh. Ann an 1940 ghèill an reisimint aca. Beagan sheachdainean an dèidh sin chaidh an glacadh agus chaidh an toirt do champa phrìosanaich chogaidh. Agus an sin chaidh faighneachd dhaibh dè an dùthaich às an robh iad, agus b' ann anns a' Ghàidhlig a fhreagair na saighdearan. Cha robh na Gearmailtich gan tuigsinn. Tha e coltach gun deach mapa a thoirt a-mach agus chuir iad an corrag air ceann a tuath na Ruis, a' dèanamh a-mach gur ann às an Aonadh Shòbhiatach a bha iad. Agus chaidh an saoradh. Shiubhail an triùir Ghàidheal tron Fhraing don Spàinn. Agus sin agad dìreach aon de na sgeulachdan iongantach a tha ri lorg an seo aig Taisbeanadh Ùr Sgeul na Camanachd ann an Inbhir Nis.